marieta ankuru kugira dis kwambuka nagokire kubarura omochiano naende eria kabere mwandete ira obokonyi buri buna amwe omwesimi gwatebete ndoche ng'anyaikera nigo narenge na enchara akang'ankaria nkaigota narenge na emechando onkonya ira abana bane barenge isiko bachire esukuru batato royo metropolis bari boarding no bagosoma barime igo nabairete mbabwate yange ende yonsi kero naigete ororo igo baruseti gochiri babegete bakafariswa echia maria chingiya bakarorekana abana b'esukuru tokarwa ororo togakoba abande esukuru kenyoro ekenyoro gochinya para ibere naro kero twaigete ororo naro abana bagakorerwa shopping endonge ebikoroto babegete biarenge ebibe otanyare korora ng'a ebia abana b'esukuru bakobeka lakini bakarusiwa bionsi bakabekerwa ebikoroto ebi ng'ao bagakorerwa shopping endonge bakagwenera buna abana b'esukuru namba ibere rero narorire omogoko omonene natebire Yesu omoyane namanyire korora amabati 30 na emesumari echire eboxi ntarochichikire irengere bakaantantaine gaki naira neiri ng'ambu ya mono omwesimi gwara amando onsi asotegererete gaki buna gwakonyire ogokonya oko naende okonya abande gochi motu Nyasaye namanyete nkiara akoigorere gochi motu yao gaki ntegenete ng'a nimbere enyomba buna eye gaki ase bari mwensipi mwakorire emeroberi eye omonene abakonye omonene abairaneri naro nabwate gaki naritanga nara abakwaniri mbuya muri mwensi zamarieta Julius Kebaso mwaka nobwega gana wanka naira neri ng'ambu ya mono aya mwankoreire mwensi bari morega nomusikarama tiragenderere kona osesenigo noyo minto ogoro nere namwire neri mbuya mono nere aso kubaikiraniga mwensi timbwati amange abana tiabagenderere gosoma muna soire mwabansukeire buya nabaira neri mbuya mono mwensi aya nena baramenye kona gonjoreri bore naende ndoche mbogende mbuchigonjoreri mono gwetani abonyigwete buya enkoro yane nabwesa asogete buya asokobaro nambaro ochega naende nabo toendete kona korona toendere kona korona nabo butanda inche kwa niaba ya bantu banyamaya irieta ria Thomas Yandieka mo director ogyanjore tea factory kuri Nyamaya ward kwa niaba sa bantu banyamaya ngotakubaira ni ng'ambi ya mono ngira nere omoshimi wa ng'ambi ya mono sana giakorire omugano ni gochagete natebetiwe no mwana okorukugoro ande ngomochano raso muchioyo ngamnyoka bakaeka narore states ngarangirie media that is Minto FM rero naira nerimbi ya mono eire ria arama ariete ekera iwete ndekia witwe se media all leaders imba iwete lakini oyo urwete response na arama mushimi wa rama omwempi na Nakuru West eire ria arieta yonsi pia ikeranire abana batatu barenge isiko ba primary akabaira Metropolis Academy abana babere barenge secondary ari Kenyoro babwate balance ya 100,000 more than 100,000 akaenda akaclear obaira nirimi na ndo tebire nabagendere gosoma inyumba tebete ale ko renovate rero letira mabati 30 neme chumali aya okore nyombe yonsi kujakera mambi enda bekirugoro igo ngotakwiraniria omushimi wa rama on behalf ya abantu banyamaya ng'ambi ya mono intuo tokonyire abantu abakonyire na leaders bamambia na mwakere mbia mono asagutaja abagusia batengo bunyansi bogororoke wikarero naririe kero twachite gaiga obugima bwe muchioyo bwa onchoro iri totally bwabeire kawaida na bali bande bamenyete buya nyombo bomenyo bwabeire buya abana bonse ne skuru bale nende tokubasaba na Nyasaye basome they can be anything in the future. These are the leaders. Tanchuti naira nerimbia muna sengenchi omwesimi wa rama Nyasaye tigamoseni ayerego konya abantu ba Minto nande ndomorengeti motu abega bonete ya nyamira asa mangana rito igwete muno mwesimi wa arama atukwanete amano ikiranire nande twarorere ngano omugambi obwathe chinguru choko konya abantu nande ororere abantu baitu ikiagera asa mangana ria kwane nande kairina maisane amaene oyurure muna tebete ngo gajali nyomba yagachu narore amabati narore bakebisumari narore nabana bairue skuru buya amaene nagoki twari wakiro mwesimi waito arama ng'ambi ya mono igasi akorire nenkia naende twari gusabaiga nabana youth baitase kinyoro gitikia nyang'ori amaene nabange tori no ne skuru awa bande twakurire skuru gakinto bwatigasi muna inje ninkoleta mangana supply chain management naende ninkoleta mangana industrial micropayo amaene bitumbu gatigasi ende yose
aige kenyoro na magina tokuna gwatia tokuna kurigina makara make ndeta ko nyobo gima bwitu abana yuti bari kurwa sembo ya nyangori na banke baso abandi basomire abandi kuna kwana bari school gakinto bwatigasi twalenga gusaba mweshimi waitu dara tokonye tunyorere kende nendi tosoke isiko tunyare kokonya abandi amaene pi mboroje mechando yabe yararakanira ige menge ndo tuchandigete lakini twarore ngoya maene no mugambi ase bintu byakorera ndetse kuna kumusabira bokong ankyo muna matwa kuna kogenda kuna kumurikira litore none kira abantu bakumukwane kinyirugitu na barorera akorera gasi enkiyiga bare no mugoko manene na inda maene baka kuna kumurikira ko kimotwe banye no kubuga na babone nda gwikoroka kanene abikiro kyo bugafana twarenga na bare mukinya mire yitu iguru muroche buna economy yakongire lakini gwetira chigasi lya ko renkiya nenjira akonyiro yo minta ige kirani nenjira akonyira abana nenyomba oruri twamororera no murayi obwate chinkuru na endi bwa boene na endo rareta magenderera sekenyero gitukia nyangoria iga ne county yitengi mayanya mira abantu bamuitabire igo bono ntura monere na endo tukumusambira butambe andera okora ya mayamna twarorire iga mbiya mono. Asa mangana rito igwete muno mweshimiwa arama atukwanete amano ikiranire nende twarorere nga no mugambi obwathe chinguru cyo gokonya abantu na ndororera abantu baitu ikiagera asa mangana ria kwane na ene kairi na maisane amaene werure muna tebete ngo gajali nyomba ya gachu na rorera mabati na rorere bake bisumari na rorere na bana bairue skuru buya amaene na goki twari wakiro mweshimiwa ito arama ngambi yamono igasi akorire nenkia na ndi twari gusabaiga nabana youth baita sekinyoro gitukia nyangori amaene na bange tori no ne chiskuru awa bandi twakurire chiskuru gakinto bwatigasi muna injeni nkoleta mangana supply chain management na ndi nkoleta mangana industrial micropayo amaene bitumbu gatigasi ende yose aige kenyoro na magina tokuna gwatia tokuna kurigina makara make ndeta ko nyobo gima bwitu abana youth bari kurwa sembo ya nyangori na bange baso abandi basomire abandi kuna kwana bari school gakinto bwatigasi twalenga gusaba mweshimi waitu dara tokonye tunyorere kende nendi tosoke isiko tunyare kokonya abandi